Les vieux textes monastiques traditionnels soulignent la solitude, non sans un certain humour. Le moine pourrait laisser tomber tout autre ascèse pourvu qu'il persévère dans sa cellule. Un frère qui vivait en ermite dans le désert de Thébaïde eut un jour cette idée. Que fais-tu donc comme ermite? Tu ne portes aucun fruit. Lève-toi, va dans un monastère où des moines vivent ensemble. Là, tu porteras du fruit. Il se leva donc et alla trouver un prêtre représentant pour lui faire part de son idée. Le vieil homme lui dit: retourne à ta cellule et reste-y, dis ta prière tous les matins, tous les soirs et chaque nuit. Si tu as faim, mange. Si tu as soif, bois. Si tu as sommeil, dors. Mais reste dans ta solitude et ne suis pas cette pensée. Le frère se rendit donc chez encore un autre prêtre important, un ancien, et lui rapporta ce conseil. Mais celui-ci lui répondit: tu peux même laisser tomber ces 3 prières qu'il t'a ordonné de faire matin, midi et soir. N'en dis plus aucune d'ailleurs. Reste seulement dans ta cellule. Ailleurs, on trouve une expression encore plus énergique. Persévère dans ta cellule, et la cellule t'apprendra tout. L'ermite qui demeure au désert pense-t-il être libéré d'un triple combat, celui des yeux, de la langue et des oreilles? Il ne lui reste qu'un seul combat, celui du cœur. Dans la solitude, inévitablement, le cœur de l'homme vient à la surface avec son ambiguïté congénitale encore vendue au péché, Romains 7,14, et déjà habité par Dieu et par la prière de l'Esprit Saint. Mais c'est le péché surtout qui, dans la prière solitaire, remonte le premier à la surface, écrasant, décourageant. Cette expérience est littéralement effrayante. La solitude coupe quelqu'un de toute haute réalité et le ramène à son propre néant. Aucune apparence ne peut l'aider. Plus aucun appui superficiel, plus aucun dérivatif. L'homme se tient nu et sans défense face à Dieu, dans la pauvreté et la faiblesse qui constituent tout ce qu'il possède. Avant que la solitude le porte à la rencontre de Dieu, elle lui révèle d'abord toutes ses limites et son infinie insignifiance.